Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup seni Lenong Putri Gupo. Grup seni Lenong Putri Gupo yang mana di bawah pimpinan langsung bersama Bunda Desi Pratiwi, diwakili bersama Bapak Arnin Belau, dan didukung sepenuhnya bersama Bapak RW Minandidan yang punya kawasan Kampung Ganggolok, beserta Bapak Mandor Sarip yang punya kawasan Kampung Babakan Asem, dan juga Bapak Mandor Mursan yang punya kawasan Rawalumpang, beserta Bapak Mandor Doer yang punya kawasan Rawalindung, dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Somang Pecuk dan Bang Yasin Poket, yang mana beralamatkan kami yaitu Jalan Raya Pantura Tanjung Pasir, Kampung Gupo, Desa Bangkalan, Kecamatan Teluk Naga, wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan karyawati Seni Lenong Putri Gupo telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul Terhidra atau Lelakon. Pada ini malam permintaan dari Bapak Saibul Hajat atau Bapak Mandor Doer dengan sebuah judul cerita yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Rakapan Anak Tiri. Cerita ini dipinta langsung oleh Bapak Saibul Hajat atau Ibu Saibul Hajat, Ibu tuan rumah dan Bapak Mandor Doer. Dan cerita ini disutradarai bersama Bapak Armin Belok Musik dan Montase Bapak Kim An dan kawan-kawan saudara. Lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara, namun ciri khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Nah, bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita permintaan dari Bapak Sahibul Hajat yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Si bewok. Nusi. Iya. Jangan gitu cek-cek gitu ya. Ingat kau menjadi seorang jiwa. Begal, bunuh, nyala bunuh. Woi, gua ketemu lagi. Ini mana? Terima kasih banyak. Pali bewok, oh Pali bewok. Jangan lupa. Ya, subscribe, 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 oh subscribe. Ya, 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 ya. Bono, Bang Deddy juga. Woi, ponakan lu bego. Oh, ponakan. Ya, lu ponakan tadi kita berubah saya udah. Oh, Bang Deddy. Dan Panjang kita ini. Oh. Waduh, mandor, nyawer mandor. Ya. Ya. Tenang aja. Bewok, sebutannya Majalengka Tumpah. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya ngebegal, rampok, ngebobok, kenyang. Menduit habis melulu. Gua naikin subscribe. Oh ini, pikiran gue. Berapa tahu channel? Kau tengok pandai kau. Betul dunia. Ah, sudah rasanya cukup. Tengok kawan bagaimana. Kekencengan gua samin dalangnya. Mana licin itu? Pantat gua kesakit penjara. Iya. Benar. Sebutannya tempat tinggal di geruduk. Kalau tapak di dalam beduk, kalau dekat kaki saya batu. Jam 3 tuan rumah ngeluarin nasi uduk. Hahaha. Iya. Sebelum kawan samper ke tempat rumah tangga si Bundar. Pat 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 gerakin punya pendapat. Cukup. Cari siapa yang Tangganya, kamal kajangan. Iya. usah gua assalamualaikum. Percuma gua assalamualaikum seorang jam. Ketoprak, jeblek, ya. Di sini nih. Tok, tok, tok. Ya, keluar lu. Yang enak jatuhin di lope. Begitu habis di lope, jatuhin kita juga baru mau kolong. Lemparan ke panggung, ketepak seret kupingnya. Bentar-bentar tak begolok. Sial. Aduh. Gua napas kayak gua pada kebo. Main bon. Aduh. Aduh. Malah nggak gampang, nggak gampang. Kenapa gua banget ini? Ya gua ngerem berarti dia. Udah. Keluar lo. Jangan keluar malam ini. Ayo keluar. Dadah. Mau penyakit bengek disosor terus. Sekarang pengen ngadu peran ya. Benar. Sini di depan gua. Terus sini. Di depan. Jalan. Ayo. Depan. Nah. Dijatuhkan. Kenapa, Bang? Lu bilang apa tadi? Apa? Gua gak kedengeran. Karena apa lah? Karena gua ngerokok. Ngerokok, ngerokok. Au! Bang! Hai呀，就是好了，葫芦是不多哈哈。就是好了，哈呀是不多哈。Ya, gua kawan lo. Gua siapa lo? Gua si Bewok. Gua nggak tahu si Bewok mana. Anak kajangan. Hah? Gua kawan lo. Gua nggak punya kawan kayak lu. Ini kalau nggak deketin, gua bersuara. Lu yang bener kalau ngadep ngadep kaki gua jangan Orang aja depan. Ya. Aduh bukan kan nggak denger amat. Foto aja, kabar koran. Ya. Mundur! Mundur! Sakit! Apa yang ada? Apa yang ada? Sakit! Ayo anak-anak! Ada boneka kan? Anak-anakan mah kagak ada yang bisa ngomong, Bang. Oh, anak-anak kan nggak bisa ngomong. Lah iya. Kalau monyet, bacok, bacok. Ayo jangan sampai ngeri terus. Ayo. Bacok. Kalau pengen- bayaran habis mau gua. Sekali bacok, bayaran gua raup dari Mandor Doer. Kamu gua. Kalau saya pulang, Pulang lu. Iya. Jalan, Buset. Jalan lu. Kita jalan, suruh jalan. Lu lagi ngapain? Lagi ngobrol, Bang, lagi Lu ngobrol. lagi berunding lu. Nah, iya. Zaman sekarang jago. Nggak usah berunding. Terus Duit banyakin. Duit banyakin. Duit banyakin. Iya. Kata pemimpin tuh duit banyakin. Sekarang datang ke rumah temen. Omong digedein. Datang ke rumah temen, omong digedein. Bang? Ini tuh Bang Muloto sama tadi kabel. Bukan begitu. Kalau gua melangkah dari pintu, pasti duit yang gua cari. Oh, duit. Lu dari mana? Punya duit nggak lu? Kagak. Mati sekarang. Kalau gua mati-mati lu nggak punya duit. Lu, lu. Oh, tenang. Masalah duit. Tenang. Saya. Masalah duit tenang. Dulu gua bilang. Lu ketemu gua sih. Lu sama temen gua. Tenang kalau masalah duit. Masalah rokok. Berapa bang? Berapa bungkus? Tenang. Ketemu Stella. Sial. Mana bujangnya kok lagi mulutnya? Nggak ada. Lu nggak punya duit. Kagak. Mati kalau jago nggak punya duit. Kan kagak kerja. Kalau gua bilang mati, mati. Kalau lu Tenang. Masalah rokok mas. Tinggal nyebut sama tuan rumah. Ayo. Rokok apa? Yang gua tanya lu punya duit nggak? Tenang masalah ini masalah tenang. Tuh dari Lu kalau punya duit dari tadi lu ngomong sama gua, saya tahu. Mau ke sono. Iya. Ayo, ayo. Beliin gua gepeng. Nah, ada kebenjut. Ah, Gepeng gepeng Benjut. Gua mah nggak mau tahu tuh. Kita jalan-jalan ke warung pojok bakar ayam. Bakar ayam. Iya, kan lu yang tahu kan ada. Tenang. Ah, Abang nanya duit, ya. nanya rokok. Ah, Kalau saya, enggak. Dari dulu emang lu temen gua. Berapa duit lu? Megangnya. Abang masalah duit, Ya. masalah rokok. Ah, Tenang. Saya. Dari dulu emang lu temen gua. Ramjada. Berapa duit lu punya duit? Tenang. Masalah rokok, masalah duit. Iya berapa juta? Kedengeran. Tenang masalah sejuta juta. Iya berapa duit? Nggak saya ada. Duitnya. Ada no problem. Lu bilang katanya lu ada, gua nggak punya duit. Lu kan ada. Iya, rokok kan. Rokok. Ah, Emang saya ada. Iya. Atau saya ada malah apa malah apa. Ya. Atuh lu yang bener aja lu setan. Syukur. Enak. Hah? Gua enggak. Baik. Jago keluar keluar. Ah, Nah, sekarang gua pengen olahraga boyo. Olahraga. Ya, Jadi mau tes. Mau ngetes lo. Jago kalau udah keluar cuma kalau nggak berantem. Sekarang. Ya. Saya punya dari gunung buntu. Disemprot bangun. Mulut lu bau jengkol setan. Orang mah kalau nyemprot ke sini, jangan ke mulut gua. Sial. Hah? Lu nggak tahu gua? Gua di Belanda aja udah berapa bulan gua. Coba ngomong Belanda. Itu tadi, haya, sing si halas. Ceko botak datang. Aduh. Ceko botak datang. Der. Bener. Waduh. Orangnya mah dari ini dari apa rambut. Ayo lah soalnya kau siap. Ada ceko botak datang. Ada salah wala sos. Swallow, swallow. Swallow mah sendal jepit, korek. Udah menang apa kalah? Hei! Ini pemimpin renjada nih. Diinjak-injak bebeneran ini gua sakit. Jadah. Hah? Oh kalau dibayar sama duit diinjak kebeneran. Kalau gua mati. Jadah. Sini lo. Makan petai lo ya. Sedikit. Emang kenapa? Bu petai mulut lu. Alah, bawa markisya. Di depan marah-marah. Marah-marah ke sana, marah-marah ke saya. Kalau makan gini marah-marah. Dasar. Marah dia ke saya, dasar. Mari. Gua menghitung nggak ada orang. Lu harus makan sabun lu ya. Hei, mana pipinya? Tetap pipinya mana? Hah? Gua belum ngadu malam ini. Kalau mau nggak usah ngadu, Wok. Nggak usah ngadu. Nggak usah lu mah. Hah? Emang? Pemimpin penyakitnya lu mah penyek. Ntar lu kalau angkat pengeknya lu ngegotong dari panggung lu. Taruh di muka itu. Ah? Datang. Dengar. Awas, ada rokok 3 dus. Tunggu. Tunggu. Ini rokok apa? 3 dus. Dijajus rokok apa? 2, 3, 4. Ayo, ayo, ayo. Kalau nggak ngadu jangan deketin. Mundur. Gua bilang mundur 12 pal. Sekarang gua suruh megang baju. Ya. Udah lu ngadu bawa rokok ya. Jangan. Rokoknya ada ini. Takut apa? Hah? Takut apa? Udah gua ambil rokoknya gua buang rokok ini. Awas. Stop. Ya. Lu kan ngadu udah. Menang. Sekarang coba lu lihat orang no. No. Bang. Terima kasih, Bang. Mohon maaf, Bang. Takut ada siapa enggak? Ternyata ini. Oh, iya. Iya. Kayak orang kaya. Ayo, ayo. Ya, tanggal yang tersebut orang keamanan. Dikatakan baik, sebelum dongkal, kamu punya majikan ir mendapat gede putih. Cukup nggak kurang suatu apa. Baik nyari dongkal, lo punya kerja. Selamat malam, selamat bertemu kepada warga masyarakat yang golok sekitarnya. Saya atas nama Suparman, tempat tinggal di Bangkaulen. Ya, Muhammad. Sebetulnya saya berumah tangga sudah 20 tahun. Istri saya meninggal, ditinggalin anak dua wanita. Alhamdulillah. Anak saya makin lama makin besar. Muhammad. Jadi anak saya udah pinter-pinter. Baiklah, ini hari. Sebelum juga memang saya keluar kota. Nanti saya panggil, saya punya anak, saya mau runding. Neng. Mari, Su. Pulang. Tuh, baru anak papa. Lagi ya pulang dulu ya. Wakil pulang soalnya bawa motor kita. Wakil motor tinggal. Aduh. Barang Papi, Iya. Nong kasihan liat papi. Nah, kenapa? Sendirian Masih ya. dulu. Enggak Kita apa. lagi aja, Pi. Neng nggak usah mikirin bapak, Su. Bapak juga memang sering berpikir Saat sama ini. kamu ini makin lama makin gede, ini makannya gede banget. Ini pakaian jangan ini lagi dipakai, Su. Emang dia juga punya baju tak? Beliin apa, Pi? Ah. Jadi pengen dibeliin pakaian sama bapak. Iya. Kalau memang kamu pengen diperintahkan, gampang kita. Asal ngomong aja sama bapak itu. Ya. Asik, kita mau diperintahkan mau kasih. Nah, sekarang kan lagi libur, nah ya. Kita harus ke pasar ya. Bawa uang yang banyak beli pakaian. Jadi kalau pakaian ini lagi yang dipakai, orang lain bisa berkata, nah, ya, orang kaya anaknya itu pakaian itu lagi yang dipakai. Ah, iya. Cuman ngomong-ngomong juga ini pegawai kita belum juga sampai. Tungguin dulu, Bi. Di jalan. Gaji mah kurang 5.000 aja ngotot. Ah iya, siapa ini? Bang Genteng? Waduh, kebetulan. Lagi dia arep-arep sama saya. Iya. Biasanya Bang Genteng sampai ke tempat saya setiap minggu. Iya benar. Ini sudah 3 minggu baru kali ini sampai telat, ini ada apa? Jadi begini. Iya. Saya itu 1 minggu sampai 2 minggu ke 3 bulan lamanya. Iya betul. Sampai di rumah anak saya masuk sekolah. Oh masuk sekolah. Bagus kalau memang anak ada kemauan. Nah iya. Nah berhubung saya ini jadi agak sedikit. Oh iya, nggak apa-apa. Saya mau apa? Saya malumin Bang Genteng. Iya. Cuman ngomong-ngomong cukup begini Bang Genteng. Iya, ada. Saya ini anak udah pada besar. Oh iya. Pakaiannya sudah habis. Jadi pakaian kalau ini lagi malu sama umum. Oh jadi, oh, tinggal kata pengen ke pasar. Ke pasar. Sedikit banyak saya membawa uang. Cuman harus dikawal sama Bang Genteng. Udah tenang. Iya. Masalah pengawalan biar saya. Saya percaya sama Bang Genteng. Cuman kerja di saya jangan rasa-rasa Bang Genteng. Udah tenang aja. Rumah bagus jangan dianggap ini rumah saya, rumah Bang Genteng ya. Ya, Neng, coba ambil uang besok. Iya. Ya. Ini mah Bang Genteng. Jangan pengen dikopiin. Iya. Istri saya sudah meninggal. Iya. Mana dia? Ah, iya. Kalau kurang ntar nggak gesek aja di sana nih. Siap, Papi. Iya. Ayo. Langsung aja. Ayo. Mau. Oh. Iya, Pi. Di pasar banyak orang brengsek. Bener, Pi. Hati-hati. Aku cetek kalau mau minum, minum dulu. Jadi juragan pengen belanja. Iya. Saya pengen ngopi dulu di belakang ya. Kalau cetek mau ngopi, Iya. jangan lupa tolong ambilin saya Coca-Cola ya. Udah tenang. Iya. Juragan. Jika ada sesuatu kedor bumi panggil saya centeng bakalan muncul. Terima kasih. Jaga diri baik-baik. Iya. Iya, Pi. Centeng lama banget sih. Saya mau ngomong dulu sama si Jelek. Jangan banyak. Hei! Apa lu? Udah tenang aja. Kalau ke perempuan udah kayak setan mendadak. Bang, Ada Pi. Ada Pi. Oh, mulutnya bosok teh. Bosok teh. Bosok teh lu. Hei, iya. Gua mau tanya lo, Saya jawab. kenapa lu ganggu gua punya perbuatan? Hai saudara. Sebelumnya saya pengen tanya kepada saudara. Mau nanya apa lo? Buat apa mengganggu saya punya majikan? Hah? Oh, yang mau gua ganggu itu berarti lu entengnya. Iya udah pasti. Ini udah pasti bang keamanannya ini. Oh keamanannya. Berani megang bola. Berani megang mundur. Kemana? Pengen tahu bang? Ada 10 ini kan diikat. Enggak kan? Dapat dapat enggak? Udah lebih baik lu mundur. Gua katakan bang, selangkah pun kagak bakal gua mundur. Apalagi dia yang gaji gua bang. Udah pasti. Iya. Saya nafsu nggak centeng. Oh, telen. Telen. Semua ngerocok. Gua bukan centeng, Bang. Kakak bakal gua mundur, Bang. Jadi lu ngomong mundur. Iya. Hah? Udah diperhitungin. Udah gua hitung macam-macam. Udah diperhitungin. Iya. Kalau gini lu jadi janda, anak lu jadi yatim. Bang, hah? Biar bagaimana juga, Bang. Kerjaan yang gua pilih, Bang. Tanggung jawab sebagai centeng, Bang. Lu merasa lu dapat gaji dari majikan lu. Jadi tetap lu pertahanin. Tetap, Bang. Tetap. Tetap. Jadah, gua kira centeng. Makan pengen nambah. Ngadu nggak ada kebetusannya. Setan. Hah? Oh, layangan. Hei. Bener-bener kagak mau bubur. Bang, saya katakan sekali lagi, Bang, saya nggak bisa kebakaran. Oh, lu nggak mundur merasa lu digaji. Iya. Hei, kalau memang lu merasa digaji sama juragan lu, hah? Kalah. Kencang malam ini kalah. Karena kebawah-bawah kencang. Bakal gua injak tengah-tengahnya. Ya berecek Kalau belum 3 menit jangan juga berani dulu. Karena gua keamanan. Kemudian makanya sebakul kalah mas. Ada pencetan. Punya anak bu, punya anak dua, rungsek. Kalau ngomong mah, Mundur. siapa? 1, 2, 3, mundur lah. Oh, si belum nggak gampang. Bang! Yang tadi gua katakan, Bang. Langkah tuh kagak bakal mundur. Jadi lu mundur. Ya. Mana barang emas berapa kilo? Keluarin barang lu. Coba. Barang lu, barang lu. Ayo. Berapa pengaruh? Hei. Wah mati. Berani nggak? Ada salah. Wah, wah. Apa lu tadi lu? Nanyain malu. Hai. Lu jangan beda-beda mobil, kan? Eh? Anak-anak, Lu bener malu gua. iya bang, iya bang. Uangnya udah di tangan kita. Ah, betul. Manusianya biarin. Biarin dia kasih hidup dia. Jangan dimatiin. Awas. Ah, As. Ayo, anak-anak. Ayo. Ya, ganteng apa centeng? Maksud saya tinggal. Jangan dihadapin Bang Ceteng lagi. Saya udah katakan, nyawanya sudah ada di tangan saya. Saya hidupnya tetap ada. Terima kasih. Udah tenang aja. Maaf Bang Ejek, minta air, limpahkan air ke panggung. Satu kali lagi buat para pengejek minta bahan air. Oh, akhir rampokan. Udah di tangan kita. Udah di tangan. Ada 3 juta 3 miliar. 3 juta 3 miliar. Orang buta nggak bisa lihat. Biar nggak ada. Sekarang bagaimana? Iya. Dikarenakan kita masih punya saudara yang disebut Mandor Mar. Oh, Mandor Marung. Apa salahnya Ah, kita samper ke rumah tangga? ini hari. Iya. Ayo.